Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol 1-2. Iaith a graffiau mudiad. Mae bws hopa yn casglu cwsmeriaid o westau a'i cludo i'r maes awyr. Mae'r bws yn dechrau yng ngwesti A ac yn casglu teithiwr o westiau B a C cyn gyrru'r maes awyr. A mae'r diagram yn mynd i ddangos taith y bws o A hyd at y maes awyr. Felly defnyddiwch y graff pellter amser i ddisgrifio taith y bus hopa o westi A, felly dyma ni gwesti A i'r maes awyr. Casglu cwsmeriaid yng ngwesti A, teithio i westi B, casglu cwsmeriaid yng ngwesti B, teithio tuag at gwesti C, casglu cwsmeriad a teithio i'r maes awyr. A gollwng cwsmeriad yn y maes awyr. Pa tybiaethau sydd wedi cael ei gwneud er mwyn llunio'r graff yma? Wel, mae llawer, ond oes traffig a pa mor brysur mae'r hewlydd ac yn y blaen. Lan i chi i osod y tybiaethau. Ond cofiwch bod graddiant graff pellter amser yn rhoi'r bianedd. Felly, pa mor gyflym mae yn mynd, yn edrych fel bod eri mor gyflym ar y 3 rhan o'r daith, a dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn wir i bywyd nag yw. Felly, meintiau sgelar a vector. Mae pellter yn maint sgelor. Mae ganddo maint ond dim cyfeiriad. Sgelar, ni'n galw fe. Mae bianedd hefyd yn faint sgelar. Mae dadleoliad yn faint vector gan fod ganddo maint a chyfeiriad. Felly dadleoliad yw'r pellter o le mae'n dechrau. Y pellter yw'r maint mae'n teithio. Gallai y pellter fod yn bellach na'r dadleoliad. Gallwn disgrifio dadleoliad fel naill ai gyda maint a chyfeiriad neu fel vector colofn. Mae cyflymder gwrthrych sy'n symud hefyd yn maint vector. Mae'n dweud wrthon ni pa mor gyflym mae dadleoliad y gwrthrych yn newid. Pan mae'r mudiad ar hyd llinell syth, gallwn fynegu y dadleoliad a'r cyflymder yn hawdd gyda'r rhifau positif neu negatif. Ystyriwch enghraifft patrwm ymarfer corff dyddiol SAM sy'n cynnwys loncian ar hyd palmant 300 metr o hyd sy tu fas i thi hi. Os yw'r palmant yn ymestyn o 100 metr i'r dde'r drws ffrynt a 200 metr i'r chwith o'r drws, gallwn bortreadu palmant fel darn o'r llinell rif o -100 i +200. Felly dyna ni i thi hi yn y canol. Mae patrwm ymarfer corff yn cynnwys troi i'r dde pan yn gadael tŷ, wedyn loncian lan a lawr y darn yma o'r palmant am 4 munud ar fianedd cyson 5 metr yr eiliad. Boed i tŷ ddynodi'r amser mewn i eiliadau roedd SAM yn loncian. Felly, animeiddio a'i thaith. Felly, mynd o'r tŷ i'r dde, y bianedd yw +metr yr eiliad, ond ei chyflymder yw minws. Nawr, plus, mynd nôl i'r dde, troi ei chyflymder nawr yn minws. Troi nôl i'r dde, a mae'n gorffen ei thaith. Felly oedd y bianedd yn cadw'n 5 metr yr eiliad, ond oedd y cyflymder yn newid dibynnu ar pa gyfeiriad oedd hi'n mynd. Felly, pa dybiaethau modelu sydd wedi gwneud mwyn llunio'r animeiddiad yma? Wel, byddai methu troi yn yr unfan mewn 0 eiliad. Felly byddai angen arafu, troi, cyflymu
cadw fynd a troi wedyn. Felly mae sawl peth angen chi feddwl yma. Gallwn lunio 4 graff gwahanol i arddangos taith ymarfer corff Sam. Felly'r un gynta oedd i mynd y pellter oedd hi'n rhedeg, y pellter nawr, yn mynd yr pellter, felly 10,100 metr oedd hi wedi rhedeg yn y 4 eiliad, yn y 4 munud yna. Felly, ond oedd hi'n mynd ar gyfradd cyson 5 metr yr eiliad. Felly mae'r graff yn syth. Mae hwn yn dangos graff pellter amser ar gyfer model lle mae Sam yn rhedeg ar fianedd cyson. Mae graddiant yn y llinell yma yn rhoi'r bianedd. Hwn yw'r dadleoliad. Y dadleoliad yw'r pellter o'r drws, dim y pellter mae'n teithio. Felly o 0 i 200 metr, nôl i'r tŷ, nôl heibio'r tŷ i -100, o'r drws i'r ochr chwith, nôl i'r tŷ, nôl i'r 200, nôl i'r tŷ heibio'r tŷ i'r 100 o'r ochr chwith a nôl i'r tŷ. Felly dadleoliad amser yw hwnna, a mae graddiant y graff yma yn ystod y 40 eiliad cyntaf plus 5, wedyn -5, wedyn plus 5, a hwn yw cyflymder Sam yn ystod y rhan cyntaf o'r mudiad. Felly mae'n positif, mae'n negatif, positif, negatif graddian, a graddian yn positif i orffen. Graddian y graff rhwng 40 a 100, felly 40 a 100 yw -5. Hwn yw chyflymder yn ystod yr ail rhan o'r mudiad. Felly graddiant yn rhoi'r cyflymder. Dyma ni yma, mae graff bianedd amser. Mae bianedd nawr yn gyson 5 metr yr eiliad, yn dangos bod Sam yn rhedeg gyda bianedd cyson 5 metr yr eiliad. Ond os ni'n edrych ar cyflymder yn erbyn amser, mae'r cyflymder yn plus 5, wedyn yn sydyn mae'n -5, wedyn plus 5, -5 a plus 5. Cyflymder yn mynd yn positif a negatif, bianedd dim ond yn positif. Mae graff cyflymder amser yn dangos bod Sam yn rhedeg gyda chyflymder plus metr yr eiliad tra bod e'n rhedeg i'r dde, ond gyda chyflymder -5 metr yr eiliad tra yn rhedeg i'r chwith. Sut byddai'r graffiau yma'n newid os byddwn yn ystyried model yn well ar gyfer rhediad Sam? Felly bydd rhaid chi feddwl am yr amser mae'n ffod arafu ar gyfer troi a wedyn cynyddu eto wedi'r troi. Felly bydd y graff yn cromlin gyda ni o un i'r llall. Rydym wedi gweld bod graddiant graff pellter amser yn rhoi'r bianedd a bod graddiant graff dadleoliad amser yn rhoi'r cyflymder. Bianedd a pellter yn scalar a dadleoliad a chyflymder yn vector. Mae'r diagram isod yn dangos graff cyflymder amser a gyfer beiciwr fel mae'n teithio rhwng 2 set o oleadau traffig. Felly disgrifiwch chi, gwaith i chi, mudiad y beiciwr rhwng y 2 set o oleadau yma. Daliwch y fideo os chi am a wedyn disgrifiwch beth sy'n digwydd. Nawr, y cyflymiad yw'r mesur o pa mor gyflym mae'r beiciwr yn cynyddu ei gyflymder. Felly pa mor gloi mae e'n mynd o 0 metr yr eiliad i 6 metr yr eiliad. Gallwn y gyfrifo o'r fformula cyflymiad yw'r cyflymder ola minus y cyflymder cychwynnol wedi rhannu ar amser mae'n cymryd. Felly cyflymiad yn ystod y rhan gyntaf mudiad yw 6 tynnu 0 rhannu 4, sy'n 1.5 metr yr eiliad sgwâr wedyn. Cyflymiad yn ystod y ail rhan y mudiad, wel mae fe'n cyflymiad yn gyson.
Felly 6 minus 6 yn 0. Cyflymiad yn ystod y drydydd rhan y mudiant yw 0 yw'r un ola, tynnu 6, rhannu gyda 3 eiliad, felly minus 2 metr yr eiliad. Mae fe'n arafu. Felly mae fe'n cyflymu o 0 i 6, mae fe'n arafu o 6 i 0. Minus cyflymiad gyda fe, minus 2. Cyflymiad yw graddiant graff cyflymder amser. Felly dehongli cyflymderau a chyflymiadau. Os yw'r cyflymder a'r chyflymiad yn positif, yna mae'r gwrthrych yn symud i'r cyfeiriad positif ac yn cyflymu. Os yw'r cyflymder yn positif a'r cyflymiad yn negyddol, yna mae'r gwrthrych yn symud i'r cyfeiriad positif, ond yn arafu. Os yw'r cyflymder yn negatif a'r cyflymiad yn positif, yna mae'r gwrthrych yn symud i'r cyfeiriad negyddol, ond yn arafu, y cyfeiriad arall, gwrthwyneb i'r positif, yn arafu. Os yw'r cyflymder a chyflymiad yn negyddol, yna mae'r gwrthrych yn symud i'r cyfeiriad negyddol ac yn cyflymu. Arwynebedd trapesiwm. Felly, chi gael gweld e'n gweithio, felly bod chi'n gwybod y fformula. Felly, arwynebedd glas a'r arwynebedd gwyrdd yr un maint. Felly, ni'n rhannu'r arwynebedd gwyrdd, felly ni wedi cygwared y petrial canol. Ni symud y triongl, un o'r trionglau, mewn y gap yna, a symud y triongl arall, mewn y gap yna. A chi'n gweld nawr, mae dyn ni betrial sy'n hyd B plus A, oedd hyd top y petrial dyn ni mas, lluosi'r hyd. So 2A wedyn ni, 2 waith yr arwynebedd, y glas a'r gwyrdd, yw A plus B, sef yr hyd, lluosi'r H. Felly A arwynebedd yr trapesiwm yw hanner A plus B dros H. Hanner y ddwy ochr paralel, lluosid yr pellter ynglyn nhw. Yn ystod ail ran y mudiant y beiciwr, mae'n rheidio ar gyflymder cyson o 6 metr yr eiliad am gyfnod o 23 eiliad. Felly mae ei ddadleoliad yn ystod y cyfnod hwnnw, felly 6 metr am bob eiliad, felly lluosi 23 yn 138 metr. A hwn hefyd yw'r arwynebedd o dan y graff rhwng T yn 4 a T yn 23. Felly mae'r pellter yn 6 yn 23 a'r uchder yn 6 rhwng 4 a 27 dylen ni fod i gweud. Cyfanswm dadleoliad y beiciwr bydd cyfanswm yr arwynebedd o dan y graff. Felly, arwynebedd trapesiwm fel welwn ni gynnau yw hanner A plus B, y ddwy ochr paralel, lluosid yr pellter rhwngddyn nhw. Felly 23 yw rhwng y ddau, i'r pellter ar y rhan ucha a 30 yr un gwylod. Ydy'r yna hannerin nhw lluosi nhw 6 a ni'n cael 159 metr am y pellter i gyd mae'n teithio. Am y dadleoliad, dylen ni fo'n gweud. Dadleoliad yw'r arwynebedd o dan graff cyflymder amser. Yn yr un modd, pellter sy'n cael ei deithio yw'r arwynebedd o dan graff bianedd amser. Cofiwch dadleoliad a chyflymder yn vector, pellter a bianedd yn scalar. Gwaith i chi, Norton. Y diagram cyntaf yn dangos graff cyflymder amser o drên danddaearol o'r hyddodeithio a ddiberi i Cantorville trwy Burnham. Cyflymder amser nid pellter. So tebwch chi'r cwestiwn yna. Yr ail un, mae'r bws yn gadael yr hosfan bws ac yn cymryd 30 eiliad i gyrraedd cyflymder o 17.5 metr yr eiliad. Mae'n cynnal y cyflymder hwn yn 150 eiliad cyn brec am 10 eiliad i stopio yn yr hosfan bws nesaf. Felly 2 gwestiwn i chi i weithio arno a
Allwch chi naill ai stopo'r fideo neu gwneud nhw ar y diwedd. Felly dyna i chi ddiwedd y cyflwyniad yma.